أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam Media Team, m be ali muumee kontoŋ na, m be ali jayi la, m be ali nimbaara la baake. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Jiba Kulo, bii nte le naata Dimaasoo. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka Ala tentu baake, ka kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ka a jayi. M baadiŋ Gambiyanolu, m baadiŋ Fooɲinkoolu, ŋa yaamandiŋ ne soto miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka wo le siyaa naatoo. Kunuŋ, i ko Baabili mansadeŋ a maŋ diyaamu. Kunuŋ i ko Baabili mansadeŋ ka a la kumoolu lamoyi. A ye feŋ wo feŋ fo, m be wo le nooma la. Ala naata a ke, Baabili mansa faŋo, a ka diyaamu publikoo kono, puru duniyaa bee ye a moyi. A kumaasita muŋ to? Fooɲi, a la saatee to, i ka a fo saatee muŋ ye Kanilai. A bota jee, a taata West Coast, Kombo Gunjur, a diyaamuta, moolu bee ye a moyi. A bota West Coast, a naata KMC, Buffer Zone, a diyaamuta, moolu bee ye a moyi. But hani saayiŋ, doolu ko, Baabili mansa, itolu te a la kumoo taa la, i be jumaa le taa la? Fabakary Tombong Jatta niŋ a la executive-olu, i be wolu la kumoolu lamoyi la. Anduŋ jamaalu fanaŋ ye yaakaaroo soto ko, Baabili mansa ate le Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu jamfaa. Doolu fanaŋ ko, i be a je la ko ka a je ko, Baabili mansa fo a ye malu. Doolu ko, wolu fo i ye wataji bayiroo ke. Ka a je ko, Baabili mansa a ye feŋ wo feŋ fo, moolu te wo buuɲa la, i te a respect la. Gambia, m baadiŋ Fooɲinkoolu. Bii, Gambia be ɲiŋ situation-o muŋ bee kono, ŋa a loŋ ne ko Adama Barrow la mansakundaa koto, niŋ moolu bataata Gambia kono, saatee ti jee walla dulaa ti jee muŋ ye Fooɲi sii. Let me make it very clear why I kept quiet for so long, because niŋ a tara moolu le bataata, niŋ a tara i ye moolu le kumbondi, niŋ a tara i ye moolu le faa, niŋ a tara i ye moolu le baadee kaburoo to, Adama Barrow la mansakundaa koto, woto moo ti jee muŋ bataata, walla muŋ ye furee soto, walla i ye muŋ na moolu muŋ faa, muŋ tambita Fooɲinkoolu ti. Jumaa le ye a ke? Adama Barrow niŋ a la mansakundaa le ye wo ke. Wo bee maŋ kaaɲaŋ, i ko hani saayiŋ m be muŋ ne ke la, baawo Joolaalu walla Fooɲi rebelolu le bi jee, ali i loo ŋa taa ŋa Senegal soojaroolu taa, ŋa checkpoint-o create in Bwiam. Ŋa moo doolu taa, Yaya Jammeh ye dulaa muŋ loo i amma niŋ i ka taa Kanilai, wo ye wo estate-o ɲiŋ, i taata le Senegalese soojaroolu taa, ka i landi wo dulaa to. As if ko Fooɲi or Kanilai is the only place muŋ ye a loŋ ko, you know, wo le border share aniŋ Casamance. Ali i lamoyi baake Fooɲinkoolu. Ntolu maŋ ke ali jawu ti. Anduŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ Baabili maŋ ke mansalu jawu ti. Woto niŋ i ye a je i ye ɲiŋ kuwolu bee ke, i be tilimbaliyaa ke la moolu la, i be moolu la feŋolu buusi la, i be motoolu accident-o soto la jee, muŋ to in Fooɲi. Anduŋ kunuŋ ɲiŋ Fooɲi dindiŋolu le wulita, i ko Adama Barrow la mansakundaa maŋ beteyaa. Anduŋ tooɲaa le maŋ beteyaa. I ko Adama Barrow la mansakundaa corruption le bi jee. Hani nte ko corruption maŋ tara keeriŋ, nte ko looting ne be keeriŋ Gambia kono jaŋ bii, Adama Barrow la mansakundaa koto. Boti naata le ɲiŋ kuwo bee ke. Bii wo Fooɲi diŋ kiliŋolu, wolu le loota, i ko saayiŋ, Baabili mansa ye kumoo muŋ fo, ntolu te wo buuɲaa la, saayiŋ Honorable Fabakary Tombong niŋ a la moolu ye muŋ fo, i be wo le taa la, ka a fo ko APRC diŋolu ɲanta ka bora NPP walla Barrow la mansakundaa nooma la, ka a je ko sanji luuloo muŋ ka naa koteke, i si a je kartee dii Barrow la, Barrow si tambi another 5 years. Atolu Fooɲi diŋolu muŋ ye a loŋ ko atolu le be ɲiŋ kuwolu ke kaŋ. Ali sii baake, ali ye i miira, ali ye sii, aniŋ ali la kullaariŋo ye kacaa baake. Baabili mansa ɲaamammaa, feŋ maŋ ke a la. Kunoo niŋ a dampaŋo, a ye muŋ nafaa kunoo to, kunoo ye a loŋ ne. Woto Baabili mansa muŋ ye a nafaa, a ye a loŋ ne. So i be a je la ko, Baabili mansa, niŋ i ye a je a ko moo le ko, ate maŋ laa Fabakary niŋ a la moolu la, ɲiŋ kuwolu meeta tabi la le. Ayi waali. I meeta a ke la le, i meeta a ke la le. Moolu ko hani, Babili Mansa ye muŋ fo, kiiriyaa dunta jaŋ, a fintita jaŋ na. Adama Barrow naata finti naŋ, a ko i ye ko, Fabakary de, kabiriŋ a siita 2017, Seedy Njie le taamata niŋ Fabakary teema, ka kuwolu bee mediate, fo niŋ Fabakary siita 2017. Anduŋ Fabakary ye muŋ fo n ye 2017, hani saayiŋ a maŋ a baayi, a be looriŋ wo dulaa to, kabiriŋ Jammeh diyaamuta a saamoo, Barrow fintita a ye wo kumoo fo. So Gambia, jumaa le ye moo ɲoo jamfaa, niŋ a tara n pareeta ka tooɲaa fo ɲoo ye? Jumaa le APRC diŋolu kendoolu jamfaa, niŋ a maŋ ke ɲiŋ executive o, n be a fo la wo le ɲaama. Anduŋ a ye moo wo moo dimi, i se a loŋ ko wo loŋ tooɲaa ti. Kaatuŋ ko 2017, 2018, 2019, 2020, fo 2021, i naata a fo le ko, ntolu de lafita le ŋa Barrow maakoyi, a ye tambi a la sanji luuloo kaŋ. Niŋ i ka diyaamu i ka a fo i ye ko, niŋ a tara Barrow maŋ sii, niŋ UDP siita, i be a je la ko APRC naa moolu doolu be bataa la le. So, a ka munta ko atolu saayiŋ, a ye dookuwo muŋ dii i la, wala assignmentoo muŋ dii a la, Babili Mansa ye karafoo muŋ dii a la, ali maŋ tara a samba kaŋ a ɲaama. So, which means leadership problem was there. Woto atolu la londoo, ali ka a fo ɲaa, ali maŋ ke cuunee ti, woto ali ye cuuneeyaa tooɲaa faŋo le ke. Allahu Akbar. Babili Mansa be deeriŋ tek, a be ali ɲinnu jiibee kaŋ, i be i la dirty gameolu play kaŋ. A diyaamuta luŋo miŋ na, a ko, n ko, n lafita le APRC niŋ Gano si dookuwo ke. But a naata a je ko tooɲaa, niŋ APRC niŋ Gano ko i be dookuwo ke la, i ye feere jawoo le siti IEC, ka a je ko niŋ a tara President Jammeh niŋ Gano ye dookuwo ke, niŋ Gano taata i be a baŋ na le, comme i ye a baŋ ɲaamiŋ this time around, wala i ye a bondi kuwolu kono. A ko moolu ye ko hani, saayiŋ ali loo, ali ye Mama Kandeh nooma baŋ. Ate fo ɲiŋ diŋ kiliŋolu ka loo i ka a fo Babili Mansa, a ka ɲiŋ kumoo fo jaŋ ne, a ye ɲiŋ doo fo. Doolu faŋo bi jee muŋ ye a loŋ ko i ka loo forumoo kono, i ka Babili Mansa faŋo neŋ, atolu fo ɲiŋ dindiŋo, anduŋ atolu fo ɲiŋ. Billahi, wallahi, tallahi, Babili Mansa ye muŋ ke ali ye. Mansa ti jee muŋ ye a loŋ ko wo le be a ke la ali ye. Babili Mansa, niŋ a tara kayiroo la, ate le lafita kayiroo la ka tambi atolu bee ti. A be daamiŋ jee ate le ye a loŋ, a be muŋ face kaŋ ate le ye a loŋ. Woto niŋ a tara Babili lafita, a lafita kayiroo la, a ko moolu ye ko, n ko kayiroo ŋa a je Mama Kandeh le kaŋ, woto n lafita le ali ye Mama Kandeh nooma. I ko hani, n te soŋ na wo la. Anduŋ ɲinnu jiibee muŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ agenda bee push kaŋ. Ali i korosi baake baŋ. Fo i nene lafita Babili Mansa la le. Hani saayiŋ question mark loŋ. Because Lantombong Tamba niŋ i ye a je a be diyaamu kaŋ. I ye naa doolu ɲolu je, amul ɲaasi ɲolu. I ye naa Pa Bojang jiibee ɲolu. Pa Bojang ɲolu, i ye i jiibee kuwolu kono. A naa doolu, a naa doolu, a naa doolu. Bari Babili Mansa faŋo la family dammaa doolu faŋo bi jee muŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi Babili Mansa ye naa. Hey, Suruwaalu ka muŋ fo, kuy rendi sa noon, bu yàggee sa mbokk jeex. Moo wo moo ka i jawoolu kanatee, niŋ a meeta i baadiŋolu le be baŋ na. I ye a fanaŋ duŋ Babili Mansa jawoolu faŋ be a la family faŋo le kono. A diyaamoo te diyaa la jiiba kuloo ay waali. Sibi dimaasoo loŋ. Dimaasoo maŋ dii. I ye a fanaŋ duŋ Babili jawoolu faŋ be a la family faŋolu le kono. Wo le ye a tinna a ko moolu ye ko, tamee ɲiŋ ŋa a bosa le, ŋa a rotate le, a ye Gambia tamee, niŋ i naata civil sector, a ye jee maa le, niŋ i naata naŋ APRC, a ye jee maa le, hani niŋ i naata naŋ family kono, tamee ɲiŋ rotate ta jee le. Allahu Akbar. I ye a fanaŋ duŋ Babili ka ɲiŋ tamee le fo, ɲiŋ no moolu ti muŋ ye a loŋ ko, a la own moolu muŋ ye a loŋ ko, wolu le ye a betray. Thinking that, you know, i ka muŋ ke, i ka a ke Babili Mansa le. Allahu Akbar. Kulumeŋo niŋ kulumeŋo te kiliŋ ti. I ko dindiŋ doo le be laariŋ. Dindiŋ doo ye jatoo je a be laariŋ. A be sele kaŋ jatoo kaŋ, ka jatoo feɲoo sawa, ka a buloo bula jatoo tuloolu kono. Keebaa doo tambita ko, he! Ɲiŋ dindiŋo fele a ka tuluŋ jatoo la. I ko jatoo ye a jiibee, a ko niŋ a tara a faa loŋ, a te ɲiŋ ke la. Baawo dindiŋo maŋ jatoo loŋ, a faa ye jatoo loŋ ne. Atolu muŋ ye a loŋ ko atolu le ka weewee, ali ye Babili Mansa loŋ ne. Ali ye Babili Mansa loŋ ne. Waaye niŋ moo ko n ye ko, bii Babili Mansa la moolu le be loo la i ka a betray. Bii Babili Mansa la moolu muŋ ye a loŋ ko, kunuŋ niŋ a ko i ko ɲiŋ ye a ke, bii wolu le ko i te soŋ na Babili Mansa ye muŋ fo, i te baara la wo la. Itolu moo muŋ ye a loŋ ko wo loŋ Babili Mansa jawoo ti, i ko i ka taa wo le maakoyi ka a je ko wo ye tambi another 5 years. Woto kuu fula le bi jee. Niŋ i maŋ feŋ domo, i maata feŋ ne la. Niŋ i maŋ feŋ domo, i maata feŋ ne la. Anduŋ doolu bi jee muŋ ye a loŋ ko i ye feŋ domo le, i maata feŋ ne la. N te a fo la astafurlah faŋ. N te a fo la astafurlah. bii Foɲinkoolu, atolu bii niŋ ali ye a je ko kuraŋo naata Foɲi, ali la taa koolaa Babili Mansa loŋ. Anduŋ kuu ti jee muŋ ye a loŋ ko a maŋ a kalla. So bii niŋ a diŋ doolu wulita naŋ, dooraa ka a fo wo le ɲaana. Niŋ wolu wulita naŋ, i ko bii, i ko ali naa ŋa kafu ɲoo kaŋ ŋa a je ko ŋa Babili Mansa malundi duniyaa bee ɲaato. Hey, niŋ a noota ntolu le taa mu, niŋ a seneyaata ntolu le taa mu. Luŋo miŋ na i ko i maŋ lafi a la, i ye a tu jee le, ntolu le ŋa a taa, ŋa n ko ntolu diŋolu loŋ, ntolu le taa mu. So bii moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le Babili Mansa fayi, atolu bii ali ko ali ka naa laa wo le kaŋ ka a je ko ka Babili Mansa malundi. Billahi, wallahi, tallahi, ali sawoo te loo la Babili Mansa la. Atolu miŋ ye a loŋ ko atolu loŋ President Jammeh baadiŋolu ti, atolu miŋ ye a loŋ ko atolu loŋ Foɲinkoolu ti, ali sawoo te loo la Babili Mansa la ila abadan, billahi ŋa n kali Maari Mansa Tallaa la. Ali sawoo te loo la a ma muk. Because a ye a kendemaa le ke ali ye. Luŋo miŋ na a be a ke la ali ye, ali kontanta le, ali ka a ko Babili Mansa a baraka, emite caami. Waatoo muŋ na ali be funki la niŋ ko tiya busalaalu. Waatoo muŋ na ali be funki la niŋ ko tiya niŋ kooma. Babili Mansa ye ali taa, a ye ali kuu, a ye ali bomba, fo ali seneyaata, a ye Vaseline maa ali la, niŋ ali ye a je bii ali ka duŋ four wheelerolu kono, niŋ ali ye a je ali ye buŋ ɲiimaalu soto, niŋ ali ye a je ali ye musu ɲiimaalu soto, ali la taa koolaa Babili Mansa le ye wo ke. So bii wo Babili Mansa kiliŋo, a ye kumoo muŋ fo, atolu ko ali te wo moyi la. Bii atolu loŋ Babili nennaa ti. Bii atolu loŋ Babili jawoo ti. Bii ali ko ali te Babili la kumoo moyi la, ali be a je la ko a ye maloo. Allahu akbar. Waaye ŋa muŋ loŋ, niŋ ali ye a loŋ, ali be sii la le tekale tenkuŋ. Ntolu be a taa la le. A keta ɲaa wo ɲaa, m be a taa la le. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko n sawoo be loo la a ma le. Fabakary niŋ a la executive, i sawoo nene te loo la moolu la muk, parce que ali ye a loŋ muŋ ne keta. I ye aliyatiimoolu la kodoolu domo. I ye fuwaaroolu la kodoolu domo. I ye musilimoolu la kodoo domo. I ye kirisitiyenoolu la kodoo domo. M be a firiŋ na ali ye le. Moo doolu bi jee muŋ ye a loŋ ko i ye damandiŋolu muŋ soto, i ka wo le taa ka tiketoolu saŋ. Doolu muŋ ye a loŋ ko i ye damandiŋolu muŋ soto, i ka wo le taa ka asobi saŋ. Membership kaatoolu. Doolu bi jee ka taa kembu janoo la, loo ɲinoo la, naakoolu to. I ye naa, waati doolu bi jee fo i buka domoroo faŋ ke, feŋ ndeŋ na maŋ ke Babili Mansa la kanoo ti. Niŋ ali kumata Babili Mansa la, i ye kontaani, i ka a miira, masha Allah, i ye miliyoŋo le dii i la. Niŋ wolu bee be siiriŋ with that hope, ka a je ko haa, 2021 de APRC be i la candidate o loo la le. Fo moolu maŋ sii one day i fintita de ko wo le ko, wo te ke la noo. Allahu akbar, waatoo i maŋ moolu faŋo consult. Doolu bi jee wolu maŋ domoroolu ke noo. Doolu bi jee niikuyaa ye a tinna fo i taata yawmal qiyama. Doolu bi jee stressoo ye a tinna le fo i ko saayiŋ n te daa ti politikoo kono. I ye a fo duŋ politikoo wuliyaa le bi jee. Hani, politikoo wuliyaa maŋ tara jee. Tooɲaa le bi jee. Moo wo moo ye wuliyaa fo jee, wo mu i la junuboo le ti. Wuliyandi wuliyaa baa bee wuliyaa. Woto tooɲaa le ɲanta ka Gambia bondi. Baadiŋ Foɲinkoolu, wallahi, ali si ali hakkiloo tu baake. As a democracy, ɲiŋ moolu muŋ ka naa naŋ ka wuli ko i ka atolu le sensitize, i be ali neenee kaŋ ne. I maŋ tara tooɲaa fo la ali ye. Anduŋ Adama Barrow kiliŋo, Adama Barrow kiliŋo lafita ka Foɲi mala, ali n ɲininkaa, ali a fo ŋa jiiba kuloo ɲaadii, n si a fo ali ye. Waatoo muŋ na Adama Barrow taata Senegal, aniŋ Macky Sall ɲoo kacaata, aniŋ naafigoolu kacaata muŋ ye a loŋ ko wolu le be marariŋ ECOWAS niŋ doo doolu la, UN aniŋ ŋaayolu. Kabiriŋ i kacaata fo i pareeta, i naata naŋ i ye kayitoo sign ka a je ko, ka naa naŋ ka ali diŋo muŋ ye a loŋ ko Babili Mansa, wo le Gambia bondi from nothing to something. I lafita le ka a faa, ka a je ko a furee faŋo ye faa, a kana tara, a kana baluu. Allahu akbar. Jumaa le wo ke? Adama Barrow niŋ a la mansakundaa le wo ke. Kabiriŋ wolu naata, i ye muŋ foloo le ke? Ŋa a miira i ye sel fuloolu muŋ bee fayi, i ye a fayi muntoo le, fo i ye a fayi Kombo le, fo i ye a fayi Mankamang Kunda le? I ye a try le, i ye a aim le pour ka a fayi naŋ Kanilai. Ala naata a ke, kabiriŋ kiliŋo boyita, a ye niisi fula faa, kiliŋo naata boyi. A maŋ naa explode noo fo after 6 months, i taata i ye wo bondi wo dulaa to. Hani saayiŋ niŋ ali taata jee, ali be a dulaa je la le. Woto niŋ wo ko a ka naa Foɲi le tiɲaa, niŋ wo ko a lafita ka Foɲi le mala. Bii atolu Foɲi diŋolu, ali ko hani saayiŋ ali ka wolu le nooma. Ali ali hakkiloo samba kooma baake baŋ. Ali be Jawara la régime o je la. I ye ali consider le baŋ? Waatoo muŋ na ali ka tara buŋ kotolu kono? Waatoo muŋ na ali ka tara buŋolu muŋ ye a loŋ ko i maŋ complete? Babili Mansa naata ka kumoolu fo ali ye ka a fo ko buŋo muŋ ye a loŋ ko a maŋ complete, n lafita ali le bo a kono baŋ? Anduŋ ali diŋ jamaalu Babili Mansa ye wolu le karandi. Fo bii niŋ i ye a je PhD soto, i keta masters ti, doolu bi jee i be dookuwo la, doolu bi jee i taamata. Bii atolu doolu ko Babili Mansa, ali be a je la a ye maloo. Koŋ n na keebaa ka a fo ɲaameŋ Bayitullahi, A ko duwaa le dankoo saba. Anduŋ ntolu nene ka kuŋ duwaa la muŋ ye a loŋ ko a be Baabili Mansa muta la. We cannot prevent anybody. Woto yaada fanduŋ Baabili Mansa, alhamdulillahi rabbil alamin. A ko moo le ko ali GDC nooma. GDC aniŋ APRC, doo niŋ kotoo le, APRC le GDC wuluu. NPP aniŋ UDP, doo niŋ, amma faa niŋ diŋo loŋ. UDP le NPP wuluu. All those with the NPP. Woto niŋ doo ye taa, wo le fisata niŋ moo doo ye taa. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko daliiloo muŋ ye a tinna Baabili ko ŋa a Mama Kandeh nooma, ate ye a loŋ ne. Waaye niŋ doolu wulita ka a fo haa, Mama Kandeh, haa, 2016, ate le ko, haa, election was free and fair. Haa, ate le a fo. Let me make it very clear. Waaye fanaŋ Mama Kandeh fanaŋ maŋ soojaaroo naati jaŋ puru ka a je ko Gambiyanolu amma niyo kuyaa. Mama Kandeh maŋ soojaaroo naati muŋ ye Haruna Jatta faa. And if I had spoken, Mama Kandeh maŋ soojaaroo naati muŋ be looriŋ Bwiam every time accident o ka ke jee. Mama Kandeh maŋ soojaaroo naati muŋ ye a loŋ ko ka i landi President Jammeh la koridaa kono. Mama Kandeh maŋ wo ke. Anduŋ Mama Kandeh, wo le fesiyaata Adama Barrow ti siiɲaa wuli kiliŋ. Nte. Wo le naŋ bii, niŋ ŋa moo doolu je i ka a fo moo le ko, ali ŋa Adama Barrow ɲiŋ nooma. M be a nooma la daliili jumaa le kamma? Gambiyanolu kana soŋ ŋa n kuŋo kono ke poto-poto ti baŋ? Ali ŋa miira, Gambiya bota daamiŋ sanji 5 kooma. Saayiŋ ka naa sanji 5 doo le bayindi. Ntolu ɲanta ka muŋ ne ke ka a je ko ka Gambia structure? This is the most important thing. Anduŋ bankoo diŋ kendoo, saatee diŋ kendoo ɲanta ka ɲiŋ ne miira, m be Gambia samba la noo ɲaadii le ɲaato. But most of them, they are very selfish. A democratic party. They are very selfish. Doolu bi jee kamfaa le dundi jee, doolu bi jee palaasoo loo, doolu bi jee wataaj bayindoo le samba. But billahi wallahi tallahi, Adama Barrow on teŋ. Any other party, in that case, UDP fanaŋ teŋ. You have already removed yourself from the APRC. UDP nene te mala la fanaŋ. Ali si hakoo boyi, ali ye kumoo lamoyi niŋ hakkiloo la baake. NCP naata nuŋ jaŋ ne. Sirif Mustapha Dibba, he was a vice president. Ŋa a maa fanaŋ ye foreign minister yaa ke le. After i naata a soroŋ ne. After naata, there was a time moolu naata siyaa a bulu. I naata a la motoo faŋo sika. A la moolu siyaata. Fo i ka a fo Sirif Mustapha Dibba fo a ye bankoo taa. I ye naa Ousainou Darboe faŋo jiibee. A keta vice president ti, minister of foreign affairs, i ye a soroŋ ne fanaŋ, i be a je la ko fanaŋ a la motoo, maa fo couleur o aranka fude la fo ka a la motoo, i ye a la motoo jagle nuŋ. Anduŋ moo kanjaariŋ baa, a ye kafoo soto, a ye moolu soto. But Ousainou is not the right person, anduŋ ate maŋ siyaa la Ala la deemaaroo kaŋ. Woto wo dulaa nte jamfa la noo jee baake. Niŋ ali keta hakkilimaa ti, ali je analyse baŋ. Ali ye a jiibee, ŋa kumoo fo, ali ye ɲiŋ moo fuloolu jiibee. I si taa. Gambia la mansa. Karte bi ka a sindi anduŋ karte bi ka a bondi jaŋ. Maa loŋ fo ali ye n na kumoo moyi le baŋ. Jawara naata le, i ye a samba naŋ ne ka a ye ko sii. President Jammeh kidoo le taa, a taata State House a siita. Adama Barrow ye karte le suuɲaa i ye a dii a la. Woto karte ye jumaa le bondi jaŋ? And then kuu doo fanaŋ si ke noo muŋ maŋ ke wo ti. Ali kumoo taa niŋ hakkiloo la. Kuu doo si ke noo muŋ maŋ ke wo ti. Moo doo fanaŋ si naa, a si saatee faŋo taa, a be a taa la ɲaa, wallahu aalam, maa loŋ. Woto hadamadiŋo, i ɲanta ka i miira baake le. Wala na atolu baadiŋolu muŋ ye a loŋ ko atolu le be Fooɲi, ali ali hakkiloo use baake. Ali ŋa Gambia jiibee. Ali ali diŋolu jiibee. Ali ali mamariŋolu jiibee kanaa le. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko Adama Barrow a la sanji 5 muŋ tambita, political parties wooro fo woorowula, wo le naata naŋ i ko i ka a sembentuyaa le. Wallahi wo maŋ taa noo. Parce que ali ye a loŋ muŋ ne keta. Adama Barrow la, a maŋ ke mansa ti, anduŋ i be a je la ko a la mansakundaa baraka te jee. With all the millions muŋ ye a loŋ ko i ye a dii la a la le, i ko lafa le Gambia ke ɲoontaŋo ti. I ye a loŋ muŋ ne naatita? Because of kodoo ɲiŋ i maŋ a soto tooɲaa kaŋ, anduŋ a maŋ sii siiraŋ kaŋ tooɲaa kaŋ. Wo le naa a la mansakundaa ka munta ko see buutoo, niŋ i ye a ke i buloo, niŋ i ye a fii, a bee ka taa ɲaamiŋ foɲoo kono. Adama Barrow la mansakundaa faŋ be wo le ɲaama. Baraka te jee. So, ɲiŋ mansakundaa barakantaŋo, atolu ko ali lafa ka wo le barakandi, ali te a barakandi la noo. Muk ila abadan, wallahi alazim. Anduŋ niŋ i ye a je ko nte, Jiba Kulo, aniŋ doo doolu, niŋ i ye a je n ko lafita le Adama Barrow la mansakundaa ye bo jee, lafita le ka a je ko Gambia ye a faŋ soto, Gambia be nuŋ ɲaamiŋ, Smiling Coast of Africa, lafa wo le naa muruŋ naŋ baŋ? But bii, situation o be taa kaŋ ɲaamiŋ, generation o be taa kaŋ ɲaamiŋ, Gambia be ganaa tuuneŋ kaŋ ne, Gambia be ganaa tutu kaŋ ne. M be tutu kaŋ ne. This country is not even moving an inch. Ali bee ye a loŋ ne. Atolu muŋ ye a loŋ ko atolu le mu moolu ti muŋ ye a loŋ ko atolu le ka taa Foñinkolu convince. You know that. You know it. Ali ye a loŋ ne a koyita ali ma le ko feŋ maŋ tara taa kaŋ. So, because of doolu bi jee muŋ ye a loŋ ko wolu be kele kaŋ ne ka a je ko i ye positionolu soto, ali ali hakkiloo tu baake, ali i korosi baake de. Haa, i la kuwo le beteyaa rek. Niŋ i ye kodoo dii i la, they are okay. Kana ka kodoo dii i la. Most of them, they are greedy. I know some of them, they are greedy. Very greedy. Naafuloo, n ko naafuloo jarita i ye kuwo bee le la. Atolu Baabili mansa ye naafuloo muŋ dii, Adama Barrow la mansakundaa te wo naafuloo dii la la ila abadan. Kaatuŋ ko i sotoɲaa maŋ ke kiliŋ ti, anduŋ i boɲaa fanaŋ te ke la kiliŋo ti. Baabili ka kodoo muŋ dii, wo kodoo a siteyita le. Adama Barrow ka kodoo muŋ dii, kodoo ɲiŋ a foɲomaa loŋ. M be hakkilimaalu la. Wo le la Gambia muŋ maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ. Muŋ maŋ Gambia loŋ, wallahi i maŋ Gambia loŋ. Waaye ɲinnu teŋ, ɲinnu maŋ ke Gambia sambalaalu ti. Muk. Ɲinnu maŋ ke Gambia sambalaalu ti. Keebaalu ye a loŋ ne n ka kumoolu muŋ fo. Anduŋ moolu muŋ ye a loŋ ko i ye hikima soto le ye a loŋ ne n ka kumoolu muŋ fo. M be a fudi la le, waaye n te a firiŋ na. Wo le la n na audio doo bi jee, n ka a le ko, kuu luulu bi teŋ, kabiriŋ Baabili mansa taata, wo kuu luuloo hani saayiŋ Gambia maŋ a soto, woto wo Gambia hani saayiŋ i maŋ wo présidentoo soto muŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ kuu luuloo timmandi la. N ko i ko foloo, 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 Gambia la naafuloo, Gambia la duwaalaalu, Gambia la soojaroolu, Gambia la siiraŋo aniŋ Gambia la mansakee. Hani saayiŋ ɲiŋ kuu luuloo a be pending santo le. A be haŋ-niŋ dulaa le to. Niŋ n ko Gambia la siiraŋo, bii Adama Barrow be siiriŋ siiraŋ muŋ kaŋ, aniŋ Gambia mansakee ka sii siiraŋ muŋ kaŋ, a maŋ ke kiliŋ ti, kiliŋo felentiŋ. Gambia la soojaroolu, aniŋ ɲiŋ soojaroolu muŋ ye a loŋ ko wolu le ka moolu gayiti, maŋ ke kiliŋ ti. Jumaa loŋ Gambia la soojaroolu ti? Wolu loŋ rawaanoolu muŋ ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ muŋ ye a loŋ ko i ka sadaalu le bondi ka a je ko fitinoo, Ala ye moolu tanka fitinoo la. Wolu loŋ soojaroolu ti muŋ ka Gambia tonkoŋ naanoolu bee muta. Gambia la duwaalaalu, a maŋ ke ɲiŋ mooroolu ti. Wolu loŋ feŋolu muŋ ye a loŋ ko niŋ wolu le be siteeriŋ Gambia kono jaŋ, wolu le ka duwaa ke. Anduŋ i bi jaŋ ne, i be faariŋ jaŋ ne, itolu le ka duwaa ke pour ka a je ko Gambia fanaŋ, Ala ye fanaŋ barkoo ke Gambia to. Gambia la naafuloo, wo loŋ naafuloo ti muŋ ye a loŋ ko nuŋ to Baabili mansa ka miliyonolu muŋ dii ka a dii moolu la, fo i ka a fo, haa, a be daamiŋ teŋ de central bank de, wala Gambia la economic be boyi la le, wo luŋo economic ɲiŋ be ko, wo kodoo ka bo muntoo le? Wo loŋ kodoo muŋ ye a loŋ ko wo loŋ bankoo faŋo la kodoo faŋo ti. Bankoo faŋo kono, kono faŋo la kodoo faŋo ti. Allahu akbar. A be contrôle niŋ feŋ ne la. M be hakkilimaalu la. I te ɲiŋ understand na. Bii i be a fo la jiiba kuloo finti naŋ daamiŋ, m maŋ a understand de. Wallahi, moolu muŋ ye a loŋ ko wolu le hikima soto, wolu le be a understand na. Gambia la mansakee, aniŋ ɲiŋ mansakee muŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ State House, wo loŋ Adama Barrow ti, i maŋ ke kiliŋ ti. Gambia la mansakee ka kaŋo soto le. Niŋ a ko, moolu bee ka taa le. Hani niŋ a ko n ko, niŋ ɲiŋ keta m be ɲiŋ ne ke la, i be a je wolu bee ka taa le. Gambia la mansakee, niŋ a tambita i bala, i balatiyo ka wuli le. Hani niŋ i ye a heedi, i si buloo kosi a ye. Hani niŋ a ye a tara kamuta taata, i si finti faŋ, i ye buloo kosi fo i ɲinata ko i maŋ i faŋo seneyaa. Wo loŋ Gambia la mansakee ti, niŋ i sumanta a la, i faŋ ka a loŋ n ka sumaŋ daafeŋolu la. Woto Adama Barrow, hani niŋ a finti niŋ i sumanta a la, n ko i ka a jiibee le comme ordinary moo, wo le la n ka a fo ali ye ko kulumeŋo niŋ kulukulumeŋo te kiliŋ ti. Seyitaani batulaa niŋ Ala batulaa te ke la kiliŋ ti. Moo muŋ ye a loŋ ko a ka Ala too le finkoŋ ka i laa, aniŋ moolu muŋ ye a loŋ ko batutaa tiyolu le be, i maŋ ke kiliŋ ti. Wal sala ala Muhammad wa ala Muhammad, wo le loŋ. Ɲiŋ doo subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allah, wa la ilaha illallah, Allah. You know. Wo le loŋ. Ka Ala too finkoŋ. Woto Baabili, Ala too finkoŋ, a ka wo le ke, wo le ne kitaaboo je a bulu, ye Qur'aanoo je a bulu. Baabili mansa. And he is the only leader throughout the whole world muŋ ka loo tubaaboolu be daamiŋ, kaafiroolu be daamiŋ. A ko, "Auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim." Kaafiroolu kijoo ye fara. Hani tubaaboolu faŋ muŋ ye a loŋ ko i ye a hate le, i kijoo ye fara. Feŋ te muŋ ne ke, Ala le wo ke a bala. Anduŋ moo te wo bondi la naa, wo le la n ka a fo ali la TRRC niŋ a la ɲiŋ kuu bee, ali maŋ kuu noo Baabili mansa la. Wallahi alazim. Wo le la Ala te a malundi la duniyaa kono dot. Ala te a malundi la. So, ɲiŋ Baabili mansa kiliŋo ɲiŋ, wo le loota, a ye Gambia tonkoŋ naanoo jiibee, a ye pilal loo. Allahu akbar. A ye keɲoo boŋ, a ye betoŋo boŋ, a ko n ko i ye, n lafita ka Gambia dookuu le baŋ. A ye foundationo siŋ, a ye basketolu siti, a ye a ki jee, a ye pilal londi, i wulita naŋ. A be wo buŋo le loo kaŋ, a be wo buŋo le loo kaŋ sanji 22. Jawoolu ko hani, Baabili mansa, ɲiŋ buŋo de, nte lafita la i ye ɲiŋ buŋo complete. N be a je la ko ŋa ite faŋo niyo faŋo bondi jee. Ala ko i ko hani, luŋo miŋ na n ka Baabili mansa daa, luŋo miŋ na n ka a harijee bankoo la, ali maŋ a kalamuta. Woto Baabili mansa la missionoo be a baŋ na le. Allahu akbar. A cowoolu siyaata duniyaa bee kono. Doolu ko a maŋ ɲaŋ na ka a ke, kaatuŋ ko a bota ɲiŋ region kaŋ le. Doolu ko a maŋ ɲaŋ na ka a ke, a mu ɲiŋ sii kaari le ti. Baabili mansa ko nte maŋ wo bee jiibee. A naata muŋ ne ke, a naata ka siyoolu bee le naati ka i bee ke kiliŋo ti. Allahu akbar. Wo time tribalism moo buka a moyi. A naata wo buŋo le dookuu, ka buŋo ɲiŋ loo, fo already buŋ jaŋo ɲiŋ i ye a kuu le, saayiŋ i be a plaster kaŋ, puru ka naa ka a penti puru Gambia bee saŋo kono. I ko hani, saayiŋ a be daamiŋ teŋ niŋ moolu sonta wo buŋ kono, Baabili mansa be tu la jaŋ ne fafaw, kaafiroolu niŋ moo jawoolu ye a kele. Ala ko a ye ko Baabili mansa, sanji 22, i be dookuwo la Gambia kono jaŋ. Saayiŋ Gambiyanoolu lafita i ye relax. Wo la na 2016, a ko moolu ye ko passoire le ka naa. Wo la na a ko moolu ye ko, jumaa le se spell noo. Moolu maŋ a loŋ, i ka a fo le, he, Baabili mansa de bule butu, i maŋ a loŋ bii a ye muŋ ne ke. Wo la na a ka ɲiŋ kumoolu fo. Bii m be wo le ko la. A ko tamee ɲiŋ, tamee ɲiŋ, wo le rotate-ta. Wo la na TRRC naata naŋ, Janneh Commissionoo naata naŋ, wo tamee le be busa kaŋ. So, ŋa a loŋ ne jumaa le kodoo suuɲaa, ŋa a loŋ ne muŋ ne ye ɲiŋ kuu jawoo ke. Hani a la APRC, ŋa a loŋ ne jumaa loŋ kendoo ti. Family kono, ŋa a loŋ ne jumaa loŋ kendoo ti. Baabili mansa, wallahi, m be duwaa la fo i ye, i be daamiŋ, Alamaa Ala ye i kayiroo niŋ siimaayaa baake. Wo la na Baabili mansa kiliŋo ɲiŋ, a ko moolu ye ko, hey, kabiriŋ nte Baabili mansa naata, n ko ali ye ko bulukondiŋ fula ŋa a selendi santo. Allahu akbar. Jamaalu bi jee ko style o loŋ, hani style teŋ, a ka kibaaroo le dii. A ka kibaaroo le dii. Wo loŋ kibaari jumaa ti, ɲiŋ bulukondiŋ fuloo jumaa le jamfata, ɲiŋ doo le jamfata? Teemankoo le jamfata. Mundoo muŋ be bulukondiŋ baaba la, wo loŋ foloo ti, ɲiŋ doo loŋ fulanjaŋo, ɲiŋ space o, wo loŋ relax o ti, a be muŋ ke kaŋ Equatorial Guinea, ka Gambiyanoolu jiibee, a be siiriŋ tek, a ye a la tasabayoo niŋ a la Qur'aanoo muta, a be Gambia enjoy kaŋ. Anduŋ niŋ a maŋ naa naŋ, wala niŋ m maŋ a siifaa soto, Gambia be tuunee la, wo la na Gambia taata. With all the millions ɲinnu ye muŋ soto, a maŋ taa. Kodoo siyaata, baraka ti jee. With the little money Baabili mansa ye muŋ soto, Gambia taata. Woto Baabili mansa baraka, kabiriŋ i loota i ko i ye ko i te Gambia samba la noo, anduŋ i ye Gambia samba le. Fondi keebaalu naata i ko, hey, n ka muŋ kumboo nuŋ, ŋa duwaa muŋ ke nuŋ nuŋ to, m maamaɲolu ye duwaa muŋ ke nuŋ, ka a fo ko, Alamaa Ala ye moo naati muŋ be Gambia bondi la. Yaara fandu Ala fanaŋ ye wo moo kerekere buuɲaa le, ka a naati naŋ. Labaŋo niŋ i ko a ye ko Baabili mansa, niŋ i ko a ye ko Yahiya, i buka a gendi, i ko a ye ko Kanillahi. Allahu akbar. Wo Kanillahi kiliŋo, wo le Kanillahi selendi. Wo Kanillahi kiliŋo, wo le Fooɲitoo seneyandi, selendi. Wo Kanillahi kiliŋo ɲiŋ, wo le Fooɲi diŋolu dadaa, wo Fooɲi dindiŋ kiliŋo bii i ko i kana ko wo Kanillahi, wala Baabili mansa, i ko i kana wo le dooyaa. Atolu la duwaa te jaabi la muk a kaŋ. Baabili mansa. Mansa kee fele muŋ ye a loŋ ko a firinta. Mansa kee muŋ ye a loŋ ko a tilinta mu Ala moolu kaŋ. Wo la na Ala naata muŋ ne ke, a ko a ye ko Yahiya. Allahu akbar. As a democracy, Baabili mansa. Wo la na i la kuwo, hani n si a fo jaŋ fo soomantaa baŋ na. I ye kuu kendoo muŋ ke moolu ye, wallahi Baabili mansa n si a fo ali ye ko, niŋ a tara moo wo moo la baraajoo siyaata Gambia kono jaŋ, Baabili mansa fanaŋ moolu ti muŋ ye a loŋ ko a la baraajoo siyaata. Ali ɲininkaa Jiba Kuloo, ŋa a fo ali ye muŋ ne be keeriŋ. Madarasa, daaraalu, a ye muŋ loo. A ye jumoo muŋ loo. A ye moolu muŋ samba Makka. A ye moolu muŋ na life change. Niŋ i ko a ye ko moo wo moo loota Kaaba bala, ɲiŋ maarii muŋ ye n samba teŋ, Alamaa Ala ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke a ye. A be a fo, a be siiriŋ daamiŋ, amiin. Allahu akbar o be ke la jaameŋolu to muŋ ye a loŋ ko a te la a loo. Allahu akbar, Fatiha ɲolu be karaŋ na, a la baraajoo bi jee. A ye boholoolu muŋ sii, moolu be miŋ na, daafeŋolu be miŋ kaŋ. Alhamdulillah. A ye daara muŋ loo, alif lam mim, haraf haraf, Ala ka a jonta ne la. Woto moo wo moo ye Qur'aanoo baŋ jee, Baabili mansa ye jelu le soto jee. Atolu ko ali kana wo le malondi. Atolu ko ali lafita ka wolu ŋayibo le jee. Atolu maŋ a loŋ ali ka muŋ ke. Atolu mansa kee muŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋo la ɲantoo dii i la, hani daafeŋolu, kunoolu niŋ menemenolu niŋ tumboolu, a ye hakeo dii i la. A ɲiŋ bii loŋ baa bee fo la le. Baabili mansa is the only leader muŋ ye a loŋ ko, a ko a ka niisoo muta le, niisi bumburuŋo, a ye a kanateyi, a ko i ye ko, ali suboolu bee, ali a bee kudeŋ kudeŋ baŋ. Ali ye a landi, daafeŋolu duwoo le naa, i ye a domo. Anduŋ duwa duwa i ye wo domo, wallahi a konoo ka faa le, a ye duwaa i ye. Wo la na hani saayiŋ kabiriŋ Baabili mansa bota State House ke, i buka duwoo faŋo je. Niŋ i ye a moyi i be duwoo faŋo je, domoroo faŋo le siita. Niŋ a ye senoo ke daa wo daa, a si senoo ke a bee, a si doolu bondi noo jee, a ye doolu tu jee, niŋ i ko a ye ko ɲiŋ daa, a ka a fo le, kunoolu fanaŋ, fo i fanaŋ ye baluu. Allahu akbar, a ye kunoo ɲantoolu dii a la. A si doolu fenke, a ye a boŋ bankoo to, niŋ i ko a ye ko, a ko hani menemenoolu faŋo be baluu kaŋ ne. Baabili mansa, a balafaata menemenoolu faŋolu ye, menemenoolu fanaŋ ka baluu wo la. So, moo muŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋolu balundi, a ye daafeŋolu balundi, atolu ko bii ali ka naa wo le malondi. Atolu, ali ka i miira le baŋ? Atolu fo ɲiŋ dindiŋolu muŋ ye a loŋ ko bii atolu le ko ali ka taa Babili Mansa le kajafi. Atolu ko bii ali ka taa Babili Mansa le tiiɲaa fo ɲiŋ. Atolu, ali ka i miira le baŋ? Wo time o, atolu ye a loŋ ne ko in those days in Foni, pour ali bo jee ka naa karaŋo la Kombo, it was very hard. Niŋ moo maŋ jaatiyo soto Kombo jee, i buka karaŋ noo. Fo ali ko lanto montamba naa doolu, ɲaŋ Pa Bojang ɲiŋ, ali doolu. A Pa Bojang wo miŋ doo kele, a naa doolu. Fo ali ko ali maŋ wo kalamuta baŋ? Nuŋ to niŋ faa maŋ moo soto muŋ ye a loŋ ko wo le be tara la Kombo, wolu buka karaŋ. Moo jamaa la karaŋo tiiɲaata in Foni. Because of muŋ ne keta, i maŋ access soto to education. So wo Babili Mansa naata ka sukuuloo laa le, saayiŋ atolu muŋ ye a loŋ ko atolu le be Foni, a maŋ jari ali ye naa jaŋ. Moolu muŋ ye a loŋ ko wolu le be boloŋ kono, a maŋ jari wolu ye naa jaŋ. Babili Mansa ye ɲiŋ bee, ɲiŋ ɲaa bee ke ali ye. A ye lopitaanoo ke ali ye jee. Everything okay. Bii niŋ i ye a je, niŋ Foninkoo fintita, Kombonkoo fintita, muŋ na i te a loŋ na jumaa loŋ Foninkoo la, niŋ jumaa loŋ Kombonkoo ti, because i te i sutee la noo. Anduŋ a nene ye a fo le, a ko Santonkoolu aniŋ moolu muŋ ye a loŋ ko wolu le be Kombo jaŋ, niŋ i fintita, i te a loŋ na jumaa le bota dulaa to. But in those days, niŋ moolu bota naŋ Santolu to, niŋ i ye i je i ka a loŋ ne ko ɲiŋ bota Santolu to. Because feŋ te naa maŋ ke bataa ti, i la siloolu be ɲaamiŋ. But Babili Mansa ɲiŋ bee ke ali ye. Bii wo le atolu jawoo ti. Bii ali la fakoo le malondi. Atolu, Ala si kayiroo ke atolu ye. Anduŋ atolu muŋ bee dunta a kono, niŋ a diyaata Maarii Mansa Tallaa ye, maloo le be ali fintindi la jee. Ali be malu la le fo duniyaa bee ye a loŋ ali be malu la le. Wo le ye a tinna atolu muŋ ye a loŋ ko atolu le be Non Alliance, atolu muŋ ye a loŋ ko atolu le be GDC nooma kaŋ, ali ye daamiŋ muta jee loŋ, kayiroo be jee le. I ye a je le, m be kuma kiliŋ fo la, ali si hakiloo tu jee baake. Kabiriŋ a ko nuŋ Seck Tidiane Hydara, moolu kontaanita. But kabiriŋ a ko saayiŋ n na falee Mama Kandeh ye lead, moo jamaalu kamfaata. Doolu kamfaata. Haa, a maŋ ɲaŋ na ka, okay, a maŋ ke, n ko gaale, Allahu Akbar, n ko hadamadiŋolu, n ko doolu ko, niŋ Ala ka dadaaroo ke, a ka munta ko a be tiiɲaaroo le la. Woto yaara fandu wo dadaaroo, wo feeɲta kunuŋ ne. Wo dadaaroo a be muŋ na, kunuŋ ne a feeɲta. Moolu bee ye a loŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yaara fanduŋ, ɲiŋ ntolu fanaŋ bota la ɲiŋ kooma, a bi naa ke la ntolu bee bulu nimisoolu ti. Tenduŋ bii jawoolu be dulaa soto la, i be jele daa. Waaye hani niŋ jawoolu jeleta bii, i te jele la, i te kaakaa la noo. I be muɲ na le doroŋ. Wallahi, billahi, tallahi, ŋa muŋ fo ali ye wo loŋ tooɲaa ti. Gambia mansa karte buka a sindi. The traitors wouldn't have been known. That is why I kept quiet so long. A te ali kumpa la, ali be a je la le. Inshallah. La ilaha illallah. Ali tenkuŋ, ŋa muŋ loŋ, niŋ ali ye a loŋ, ali be dee la le. Non Alliance, ali ye daamiŋ muta jee loŋ, wallahi ali te malu la muk. Muk. M maŋ ke waliyu ti de. M maŋ ke malayika ti, m maŋ ke moo ti, m mu Ala la jondiŋo doroŋ ne ti. Bari fanaŋ, Ala ka moolu so jeeroo la le. And the moo-wo-moo fanaŋ ye a miira ko this spiritual world is not existing, you are fooling yourself. M be example kiliŋ dii la ali la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ either a la uncle or a la grandfather, i taata nuŋ dulaa le to. But moo muŋ ye a je, wo maŋ ke musilimoo ti. Christian loŋ, doolu ka a fo father loŋ. But kabiriŋ a ye Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam je, a ka a faŋ dimmaa ye, or a la uncle, a ko a ye ko ɲiŋ dindiŋo de, ɲiŋ loŋ kiilaariyaa moo ti muŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka naa missionoo ɲiŋ complete. Ate ye wo loŋ ɲaadii le? Jumaa le ye a kibaari a la? Jumaa le ye a kibaari a la? Wo le ye a tinna moo-wo-moo ko siiboo niŋ ɲiŋ kuu doo, kuu kalantaŋo le, ite loŋ moo kalantaŋo ti, ite maŋ a loŋ i ka muŋ fo. Ɲiŋ kuwo is existing, a fo ko Ala ye sooroo ke le, but a ye moolu so ɲaamiŋ, a maŋ kaaɲaŋ. A ye ite so ɲiŋ na, ɲiŋ doo so ɲiŋ na, ɲiŋ doo fanaŋ so ɲiŋ na. Woto Ala ye muŋ dii doolu la fanaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Hani saayiŋ wo Allah subhanahu wa ta'ala, ntolu be a tentu la, m be a jayi la. Kaatuŋ ko ate le ye kuu jamaa tandi. Woto tamee niŋ paasuwaaroo ɲiŋ, wo loŋ ɲiŋ ti. Woto Babili Mansa, ntolu ko, i ye daamiŋ muta jee loŋ, anduŋ ntolu ŋa a loŋ ne ko Ala la deemaaroo kaŋ i bi naa la le. Anduŋ i bi naa la le, Gambia be mara la le, Gambia be diyaa la le. Anduŋ n laata le ko, moo-wo-moo ko a be kele la, a be duŋ na maloo doroŋ ne kono. Moo-wo-moo ko a be ŋaayibindi la, a faŋo le ŋaayiboo le be kita finti. Saayiŋ Babili Mansa be daamiŋ teŋ, ite ye kuwolu bee loŋ ne. I ye a loŋ ne ko jumaa le i la moolu ti, i ye a loŋ ne ko jumaa le i teelu ti, i ye a loŋ ne ko jumaa le i la family moolu kendoo ti. Anduŋ within the executive muŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la, you know them better. Woto Babili Mansa la deewo maŋ ke feŋ ti de, feŋ ne tabita muŋ ye a loŋ ko ate ye a loŋ ne, wo le ye a tinna a ye i dee, a ye ɲinnu jiibee. A ye a loŋ ne ko i be labaŋ na jaŋ ne. A ye a loŋ ne ko i be labaŋ na jaŋ ne. So wo le ye a tinna ntolu miŋ ye a loŋ ko ntolu le be Babili Mansa defend kaŋ, ŋa daamiŋ muta jee loŋ, m be daŋ na le jaŋ ne, a be daamiŋ teŋ, alhamdulillah, baloo kandita, m be a fo la le ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alamaa Ala ye kayiroo ke m bee ye.